Larín, ¿jugamos a los espadazos? ¡Sí! Este es mi papá. Si yo la pierna le doblara, mi papá su pierna se quebrara. ¡Ay, mi pierna! ¡Ay, mi pierna! Y este es Larín. Pero ¿qué pasará si yo le hago así? ¡Ay, mamá! ¡Me duele! ¡Me golpearon! Y esta es mi mamá. Si yo desaparezco a mi mamá, ¿qué pasará? Y si yo le inyecto las nalguitas, va a gritar como una niñita.